Соревнований по конным скачкам мори урилдаан, Долсонов Содном, Зугаалай нютаг. Мориниинь соохор. Награждение проводит старший судья по конным скачкам Базаров Тимур Батоевич. 5000 түхэригөөр шагнагдана. Тиигээд лэ баһал хонин бэлэг. Энэ һайхан илагша түрүүн ерэһэн мориндоо хурдан хүлэгэй магтаал, мориной соло Ошорхой Батоцыренов гүйсэдхэхэнь. Содном Долсонов, халуунаар альгаа ташая. Соохор моритой түрүүшын һуури эзэлбэ. Фотозураг. Мориной соло Ошорхоймнай гүйсэдхэхэнь. Ганса чемпионуудынь яадаг байна лэ. Тройка. Утаһан Үнэн эрье дээгүүр унагшал морёо табилуулжа, нэрэшни Содном, Зугаалай нютагай, соохор мориёороо түрүүлжэ ерэбэл даа. Соло дуудая соохор мориндоо. Үндэр сэбэр бэетэй, үргэн ехэ сээжэтэй, дуран хараһан нюдэтэй, далан нээрээ торгон һайхан дэлһэтэй, дүрбэн хара туруутай, дүрбэн хара туруунда шэрэм булад тахатай. Алтан һайхан жолооеш дээрэ барижа үргэнэб, адууһанай манай дээжэ Зугаалай нютагай түмэн түрүү түргэн үргэн эрдэни суута.